Þetta við þið, já, þið voru nú stilltir upp í vegg fyrir að leika, en þið, já, þið svöruðu því, hver eru fyrstu viðbrögðin eftir sigurinn? Bara frábært léttir, svolítið. Þannig að vorum ekki að spila frábæran handbolta í síðasta leik og byrjuð þessu leik, segjulega. Þannig að hérna, það er eiginlega bara frábært að við skulum hafa fundið taktinn aftur og geðvíkinn, hvað við segja. Þetta var svona að fá smá geðvíkinn upp hana meðan fyrir áleikinn, hérna. Sýndu að gá okkur svolítið svona auka búst. Já, það var þess að geði ekki, það kom ekki að geði ekki við þig, þú varð þannig einhverju sjö bolta á síðustu tíu mínútur fyrirhálfleiks. Já, ég geði okkur svolítið. Nei, ég meina, já, ég hitti skilju og það, ég meina, það kveikir í og það hjálpar og þetta er alltaf bara spurningu að hjálpa okkur öðru. En nú fyrir þennan leik voru ég einhverjum búin að vinna ykkur tvo leikir auð, hvað þurfið að gera betur í óttaleiknum? Við þurfum bara að halda áfram að hérna, vinna í þessum hlutum og við vitum alveg, þetta meina, núna er þetta, það er ekkert sem er að fara að koma okkur óvart hvoru liðinu, hjá hvoru liðinu. Við veitum allir hvað þeir eru að gera til þess að skora, að verja, verjast eða hvað sem þeir sko. Þetta er bara spurning um dagsform og vilja. Já. Þetta er slýst bara það núna eftir þetta sko. Og hversu mikilvægt heldur það að sé að hafa áttaleikinn á heima þetta er mikil? Það er bara óborgarlegt. Mér við vorum með betri stuðnismenn hérna þetta, þetta er nýjum gráð mér fannst. Kannski að því var þeim megin, en ég meina að það verður þá bara ennþá betri mósum. Algjörlega. Heyru, takk fyrir þetta og gangi yfir og tala hann ekki með Sigurinn.